20 kilometara od Gornjeg Vakufa, pod obroncima Golijeti, na 1000 metara nadmorske visine smjestilo se selo Kozice. Nekad je ovdje živjelo preko 150 ljudi, danas je ovdje ukupno 13 domaćina. Tradicionalne starobosanske kuće i štale, uz poneku obnovljenu, pričaju tiho o prošlim vremenima. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله Vrijedni stanovnici se uglavnom bave stočarstvom i sakupljanjem ljekovitog i jestivog bilja. Ispod Kozice protiče Kozička rijeka. Na ulazu se nalazi ribnjak i etno selo. Ovdje vrijeme ide sporije, svaki kamen, svako drvo, svaki potok i svaka kuća pričaju svoju priču.